C'est bon, il y a la marque, tout le monde sort une feuille. Tu sais ce qu'il est? Il a retiré son alliance. Et alors? Il est en instance de divorce. Hein? Comment tu sais ça, toi? T'as pas remarqué que ça fait 6 jours qu'il est pas concentré, qu'il est à côté de ses pompes? Quoi, il te l'a dit? Pas besoin, depuis la semaine dernière, il est triste, il regarde dans le vide, il s'isole pour pleurer au téléphone. Ah bon? Il parle à son ex-femme au téléphone et lui demande de pas divorcer. Non. Il a retiré son alliance car ça fait du mal de la garder et de la voir à chaque fois qu'il écrit au tableau. Mais comment tu sais ça? C'est de l'observation, regarde. Monsieur? Trop chelou, je suis là quoi? Monsieur? Oui. Tu vois, il passe de la colère à la tristesse, du déni au désespoir, c'est les étapes du deuil amoureux. Ah ouais. Eva le retard depuis 5. Ah oui, c'est vrai. A oublié la sortie scolaire, il avait pas son pique-nique, il nous a regardé manger. Limite, j'ai de la peine. Il est en instance de divorce, mais cette rupture ne vient pas de lui. Il a sûrement merdé quelque part. J'ai ma réponse dans 3 jours. Mais tu t'emmerdes en classe pour voir tout ça?